Kümtsülau velavi, hiye Akashvani Kohima, nisim küpüghü ye avelau ai kütütü khalono huthani, ishi Sakthe Avino Ayemne piani, atoshi aktsüla tsa akhotoqo paghi pisüni. Lok Sabha MP S Supongmeren Jamir ye Nagaland lo akhajeli pighi phe, kukolni keu center eno veterinary kiphikhi hut phetsülo ipi center lau khenjulu. State Election Commission Nagaland ye Eastern District Ward kümtsü lo tiye Town Council 14 lo alakhu kümsa akeu shuphetsü ani. Eno Coordination Committee District Tobacco Control Cell ye akiphikhi hoküm khakha lo tobacco jeli jepemoni keu lakha yeza lusü kithe ani. Itheye asaktheqo küpasüghi pisüni. Ighina Lok Sabha lo aküküptsa shi akelo Nagaland Lok Sabha MP S Supongmeren Jamir ye Central yepekalau state lo akhajeli pighi phe kukolni keu center eno veterinary kiphikhi hut phetsülo ipi khenjulu ke ipi ani. Nagaland State Election Commission, SEC ye Eastern District no ULB kikshelo kutbomove keu kikme no ward kümtsü lo tiye Town Council 14 lo alakhu kümsa akeu shuphetsü ani. Tiye Mon, Aboi, Naginimora, Tizit, Tobu, Longleng, Tamlu, Noklak, Tuensang, Longkhim, Shamator, Kiphire, Pungro eno Sechung. Hipau kikme no SEC nono piakeu no Nagaland Municipal Election Rules 2023 lo ayeza lo tache lakhi lo akeu kholono anepal sukepu shinani eno Nagaland Municipal Act 2023 section 26 lo kiche kütsü akeu kiqhilono Town Council hipaqo lo akikishe shikepu shinani ke ipi ani. Ighina Kohima DC Conference Hall lono District Level Coordination Committee, DTCC, District Tobacco Control Cell ye Kohima Pangtong Kumar Ramnikant no aktsüshe no aküküptsa shilu, eno amqo ye akiphikhi hoküm khakha lo feet 300 dolo ye tobacco jeli jepemoni keu lakha yeza lusükthi ani, eno ayeza hepdeve keu shou ye amakho benani eno alikishiki license ghi ikhivetsü kepu shivenani ke ipi ghütütsü ani. Eno Kohima Pangtong Kumar Ramnikant ye DTCC mqo pelo chekju nepa lusüpeni ke ayeza tsüva. Eno colony kümtsü no tobacco jeli lono puto suluni keu lo pükaptsa lo ipi pitsü. Hipau kikme no DTCC Kohima District Nodal Officer Dr. I Simon Sumi ye Government High School New Market, Government High School Forest Colony, eno Government Middle School Naga Bazar akiphikhi pano küthü pesü tobacco lono puto sula keu kiphikhi ipi shuphevatsa ke ipi ani. Nonguno Akashvani Kohima no asakthe pikeu chilani. Nonguno itaghi asakthe hipau News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima no itaghi chilnani. Kedak Droupadi Murmu ye Fiji lo Fijian Parliament hoho lo wosülu, eno li ye ighono aje kipigho ithulu. Tiye Fiji ghakhu sasü alokepu shi kütsükime mlakhalu eno kuphukile ghi mlasüsü ighilu keu lono asakhu kivi ithulu ke ipi ani. Hipau kikme no kedak ye Fijiu kedak William Katonivere sasü ghi aküküptsa shilu, eno kedak ye Fijian Parliament lo li tsapi dolo akelo, li ye aghakhu kini dolo alokepu shi ampe lo 75 kütsükime mla kükha ighila keu tsa pesü pitsüke ipi ani. Public Accounts lo alakhu mpiu eno MLA shi akeu Mathang Yanthan ye Public Accounts Committee, Nagaland Legislative Assembly gholono Zakhemi, Lapha, Industries, Commerce eno Duda Lapha hipaqo sasü hipau saghi khe 13 ai 11 inakhelo aküküptsa shinani ke ipi ghütütsü ani. Tighenguno amqo lo kihiküsümi kümtsü pelo vezümono aküküptsa lo sülo ipi ani. State lo ishina atighiu shi Nagaland Athletics Association ye district tache sasü kükha no thoghiu National Javelin tsala ikhiluni ani. Aghakhu lo National Javelin tsala ikhil chekeu ye ovekeu Tokyo Olympics lo Neeraj Chopra vecheo no shuna tomchi sakhu qelkeu kikme no kümsü chilelu keu shighi ikhilu acheni ke ipi ani. Eno Nagaland lo district hipaqo lono aküpüghü küghüsülu eno akukhu shini ani, tiye Chumukedima, Dimapur, Kohima, Mokokchung, Noklak, Peren, Shamator eno Wokha. Hipau kikimiye no Indian Athletics lo Associate Vice President eno Nagaland Olympic Association lo akiyetou shiakeu Abu Metha no social media khache lono pikeu no district khipaqo no aküpüghü kughusülo eno ikhilni ani keno district tipaqo lau javelin ghili lo peitha chekeu thinemgha jeli tsünani eno itaghi district lo pano küthüthü akiqheu lono tol kemiqo lau asakhu kivi pesü tsünani ke ipi ani. India Meteorological Department, IMD vecheo no piptotsa keu no North West eno East India lo atsala kini küthü khalo kibeghi tsüghü kepu toi ani ke ipi ani. Eno itaghi pi akeu no Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, eno Tripura lo ye hipau qhichighi kutolo ghunani ke ipi ghututsa ani. Asak thepik shekha veghi itaghi aktsüla tsa akhotoqo pidivetsüni. Lok Sabha MP S Supongmeren Jamir ye Nagaland lo akhajeli pighi phe kukolni keu center eno veterinary kiphiki huthphets lo ipi center lau qhinjulu. State Election Commission Nagaland ye Eastern District Ward kümtsü lo tiye Town Council chighipdi lo alakhu kümsa akeu shuphetsa ani. Eno Coordination Committee District Tobacco Control Cell ye akiphiki hoküm khakha lo tobacco jeli jepemuni keu lakha yeza lusü kithe ani. Ishi sakthe ipado, itheye nongno Niuland Voice qo milau no alhokshele phekeu chilnani.